Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde kene de Meraba, Ramazan programması ve biz sizlerni can yürekten selâmlaymız. Bugün sizler içün çalışacaq kene de Abdulla Acıosman ve men, Zenife Ablayeva. Selâm aleyküm, selâm aleyküm, aziz, sevimli, muhterem bizim dindaşlarımız, bizim halqım, qırımtatar halqı. Millet telekanalında Meraba, Ramazan adlı programması öz işini başlay. Allağa soñsuz şükürler olsun, Ramazan ayınıñ kündelikniñ 23-nci saifesine kirdik ve inşallah yahşı bir şekilde yüklenmege planlaştıramız. İnşallah siziñ yardımı ile efirimizni yahşı bir şekilde keçirip, yahşı subetler ile keçirip ve inşallah bizim studiyamızda meraqlı-meraqlı musafirler de olacaq, ürmetli vatandaşlar. Ürmetli vatandaşlar, bizim efirlerimiz canlı şekilde, yani canlı bağ bar, telefonlarımız çalışmaqta. Şimdi siz ekranlarda köresiñiz, Bizim studiyamıznıñ raqamlarını, tamam bu nomera boyunca bizge telefon açıp biznen subetleşmege, mubarek Ramazan ayınen hayırlamağa ya da belkim de inşallah kelecekte ocamızğa sualleriñiz olsa, sualleriñizni bere bileceksiñiz. Neni aytmağa isteyim, Ramazan ayınıñ soñki künlerindemiz, ürmetli vatandaşlar, keliñiz bu vaqıtnı, bu künlerni, bu saatlarnı yahşı bir şekilde ve eñ evelâ, eñ müimi, faydalı bir şekilde ep beraberlikte keçireyik. Elbette. Sayğılı seyircilerimiz, tünevin biz rızq mevzusını başlağan edik açıqlamağa, amma afsus ki, vaqtımız az qalğanı sebebinden biz qarar aldıq bugün de bu mevzunı devam etmege ve kelecek ocalarımıznen beraberlikte bu mevzunı sizler içün açıqlaycamız. Yani insannıñ rızqı artması içün nasıl areketler yapmalı, nasıl ibadetlerni yapmalı ve aslında hayat devamında nasıl özüni alıp barmalı ki, insan rızqı çoq olsun, bol bereketli olsun diye hayatı. Bundan da ğayrı, sayğılı seyircilerimiz, şimdiki nevbetteki bizim endi adet üzre olğan ilâhimizni diñlemege teklif etemiz. Amma şunı aytmağa ister edim, bu ilâhi bizim qadın-qızlarımızğa, analarımızğa bağışlanacaq ve işte, memnüniyet ile bu ilâhini sizler içün azırladıq. Demek, ürmetli vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte muhteşem ilâhilerni diñleyik. Buyurıñız. Blessed is your face, blessed is your name, my beloved. Blessed is your smile, which makes my soul want to fly, my beloved. All the nights and all the times that you cared for me. But I never realized it. Now it's too late. Forgive me. Now I'm alone, filled with so much shame. For all the years I caused you pain. If only I could sleep in your arms again, mother. I'm lost without you. You were the sun that brightened my day. Now who's gonna wipe my tears away? If only I knew what I know today, mother, I'm lost without you. وشوقاه إلى لقياك يا أمي أمك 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 قول رسولك آه في قلبي في حلمي أنت معي يا أمي رحتي وتركتيني يا نور عيني يا أنس ليلي رحتي وتركتيني من سواك يحضنني آه من سواك يسترني آه من سواك يحرسني عفوك أمي سامحيني İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu güzel ilâhini sizler içün azırladıq. Mahsus bizim qadın-qızlarımız, bizim analarımız içün. Aslında, qırımtatar qadınları pek cesurdır, pek merhametli, işkir, çeber ellidir. Elleriñiznen öpemiz ve Bütün analarımızğa selâmlarımıznı yollaymız bu studiyadan. Fırsatnen faydalanıp, bilem ki, şimdi menim anam da bu efirlerni qaçırmay, iç baqa. Anaçığım, selâmlar olsun saña bu studiyadan. Yani ilk sefer men de fırsatnen faydalanıp, saña Allah razı olsun deyim, çoq sağ ol bu dünyağa ketirgeniñ içün ve elleriñden öpem. Ebet, Zenife hanım, men de qoşulam, qoşulam. Bundan da ğayrı, bütün vatandaşlarımız öz analarına büyükten-büyük selâmlar yollay, analarını sevgeni aqqında daima aytadırler. Biz, işte, ümüt etemiz ve daima analarımıznıñ, Zenife hanım yahşı ayttı, qadrini etmek kerekmiz. Neçün? Çünki cennet analarnıñ ayaq tübündedir. Bu Hadis, Peyğamber Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâmnıñ hadisidir. Ürmetli vatandaşlar! Aslında, analarımıznıñ qadrına yetemiz, Abdulla, aslında qadrlarına yetemiz, amma ana olmaq ne olğanını, men bellesem, menim fikrimden razı olurlar qadın-qızlarımız, tek ana olğan soñ bizler añlaymız, yani bu analıq ne demek olğanını, özümizniñ evlâtlarımız dünyağa kelgen soñ, biz de ana olğan soñ bu analıq ne qadar zor olğanını biz añlayıq ve daima balalarımız içün, yani böyle tüşüncelerde bulunamız, balalarımıznı ep tüşünemiz, qayğıramız olarnıñ hayatına. İşte, er bir anağa tileyim ki, evlâtlarıñız sağ-selâmet olsun eñ evelâ, balaçıqlarımız hasta olmasınlar ve analarımıznıñ yüzlerinden tebessüm iç bir vaqıt ğayıp olmasın. Maşallah, kerçekten de böyle ana bir tilekleri şimdi yañğıradı. Ürmetli vatandaşlar, tamam fırsatnen faydalanıp, bizim efirimizge, bizim studiyamızğa qoşulıñız, telefonlar Açılmay. Siz de, belkim de, öz analarına selâmlar yollay bilesiñiz. Belkim de, siz şimdi başqa şeerdesiñiz, analarıñız başqa bir yerde. Keliñiz tamam bu mübarek Ramazan ayında, yani bu bizim efirimiz, efirimizden qullanıp, öz analarına selâmlarnı yollañız, öz analarına, Ana, men seni sevem, böyle bir sıcaq, samimiy sözlerni aytıñız. Ne qadar yahşı, ne qadar güzel ve ne qadar nümüneli işni yaparsıñız, inşallah. Babalarnı da unutmañız, sayılı seyircilerimiz, çünki ana-baba bu, elbette, bizim eki qanatımızdır. Olar daima yanımızda olsun, öylemi? Ebet, ebet. Devam etemiz endi mevzumıznı, çünki biraz dağıldıq. Devam etemiz. Ebet, lây ana, ana, ebette, üç kere Peyğamber Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ne ayttı? Ana, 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 soñra ise babadır. Yani köstere ki, ananıñ derecesini ve, elbette, babalarnıñ qadrine mıtlaqa, Zenife hanım aytqanı kibi, yetmege kerekmiz. Ürmetli vatandaşlar, bugünki. Programmamıznıñ mevzusı bu rızq aqqında. Yani tünevin aytılğanı kibi, rızq bu nedir? Rızq bu aşağan, içken ve bizge fayda ketirgen şeylerdir. Bizim ocamız tünevin yahşı bir şekilde açıqladı ve bugün de programmamız çerçivesinde rızq aqqında çoq biz inşallah subetleşecemiz. Musafir endi kelip yatmaqta. Ve Rızq aqqında biz şimdi söz yürsettik ve bilemiz ki, rızq çoq olması içün, yani biz çoq ibadet yapmaq kerekmiz. Niçün çoq ibadet yapmaq kerekmiz ve asıl da ibadet bu nedir, ürmetli vatandaşlar, böyle bir sual siz öz özüñizge berecesiñiz. Asıl da bilemiz ki, ibadet bu öz Tañrına, yani Allahu Tealâğa sayğı, ürmet köstermektir ve sayılmaz nimetler içün Biz daima şükür etmelimiz, çünki Allah Teala bizni yoqtan, yani yaptı ve bizge o qadar beden azalarını berdi, yani qulaq, köz, ağız, til, bizim meyvalarımız, sebzelerimiz, suv, mal, yani insan oñaytlı bir şekilde yaşasın diye bizge o qadar şeyni berdi. Yani Alla Teala buyura ki, Menim nimetlerimi saymağa isteseñiz, iç de sayıp olamazsıñız. Ve biz daima şükür etmek kerekmiz. Kerçekten de, nimetler pek çoq, daima biz şükür etmek kerekmiz. Ne qadar biz şükür etsek, o qadar da az. Demek, çoq şükür etmelimiz. Allahu Teala kerçekten de bizge ibadet yapıñız, ayta, Quran-ı Kerimde ayta ki, Men sizni ve cinlerni maña ibadet yapıñız dep yarattım. Ne qadar yahşı bir sözler. Demek, ürmetli vatandaşlar, böyle bir mesele olaraq bizim, bilmeyim, başlığımız, işte çalışqan başlığımız bizge bir de bir vazife berse, biz ne yapacamız? Bu vazifeni biz eda etmege tırışacamız, yapacamız. Ne qadar qıyın olsa da yapacamız. Ne içün? Çünki bu insan bizge aylıq bere. Bu aylıq bizge kerek ne içün? Yani ev parasını ödemege, balalarımızğa aş, suv bermege, içmege. Yani biz bilemiz ki, biz bilemiz ki, eger biz şimdi onıñ vazifesini becermesek, o bizge aylıq bermeycek. Şimdi keliñiz, yani bizim Tañrımız Alla Taalâ bizge ömür berdi, Alla Taalâ bizge soñsuz nimetler berdi, biz ise şükür etmeyik, yani etsek de pek az yapamız. Bilemiz ki, Alla Taalâ bizge o qadar savap bere ki, eger de bir de bir insan bizge vade etse, mesele olaraq, sabah saat dörtte uyanıñız, men sizge million dollar berecem, aytsa, epimiz, bütün halq böyle saat tamam saat dörtte butilniklerini qoyıp, bir-birine ricada bulunırlar, meni dostum qaldır, mıtlaqa saat dörtte, ne içün? Çünki bu insan maña vade etti, çoq para maña berecek. Lâkin bizim Tañrımız, ürmetli vatandaşlar, saba namazını alayıq, saba namazı içün Bu bir dollar, biñ dollar, million dollar yanında turmaz. Alla Teala o qadar savap bere ki, bu asıl da iç de sayılmaz ve bu dollarnıñ yanında iç de turmaz, bu paralar yanında turmaz. Demek, Allanıñ nimetleri pek büyüktir ve daima biz Oña şükür etmelimiz, ürmetli vatandaşlar. Pek doğru ayttıñ, Abdulla. Qoşulam er bir sözüñe. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz güzel bir hadis-i şerifni diñlemege ve baqmağa. Buyurıñız. Будьте порядочны в приобретении мирского удела, ибо каждый заработает столько, сколько предписано Аллахом. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bu hadiste, hadis-i şerifte aytıla ki, yani bütün bizim qazançımız, bizim rızqımız Allahtandır. Ve elbette ki, biz bunı añlayıp, eger Yüce Rabbimizge ibadetlerimizni etip, bu yolda, yani elâl qazançlarnı Yapma, paralarnı qazanmağa tırışsaq, men bellesem, er bir ailede rızqları daa çoq artar. Ve şunı da qayd etmeli ki, sayğılı seyircilerimiz, insan çoq para qazanç, yani qazanmağa isteyip, başqa insannıñ malı-mülküne köz taşlamamalı. Ve, elbette ki, rızq mevzusını açıqlaycağımızda bizim. Nefis mevzusını da açıqlamaq kerekmiz, çünki bazı insanlarım, bazı insanlar, yani bu para artından çapıp, bazı vaqıtları nefsine zalım olalar ve küncülik peyda ola bir çoq vaqıtları, doğrumı, Abdulla? Şunıñ içün rızq mevzusı aslında pek balaban bir mevzudır, çünki bu mevzunı açıqlaycaqta biz em nefisni baqacamız, em de elâl para olsun, elâl qazançlar olsun ve Atta bazarda insanlarnıñ arasındaki munasebetler, satıcı ve alğan insannıñ arasındaki munasebetler. Çünki bilemiz ki, dinimizde pek balaban günahtır, bir de bir satıcını aldatmağa ve terezi yalanı iç de ödenilmez. Başqa insannıñ aqqını aşamağa da, sayğılı seyircilerimiz, pek balaban günahtır. İşte, bu mevzularnı biz bugün ocalarımıznen açıqlaycamız. Hatırlatamız sizge, bizim telefon bağlarımız çalışmaqta ve sizlerge teklif etemiz bizim subetimizge qoşulmağa. Maşallah, Zenife hanım, siz mevzumıznıñ yarım qısımını endi aytıp berdiñiz bizim teleseyircilerimizge. Yoq, men böyle intriga yaratam. İntriga, lâkin pek açıq bir intriga, ürmetli vatandaşlar. Yaqın vaqıtta, ürmetli dostlar, studiyamızda musafir bulmaqta ve Zenife hanım aytqanı kibi, rızq aqqında biz keniş bir sürette bizim Ocalarımıznen inşallah laf etecemiz. Elbette, bilemiz ki, rızq bu, şübesiz, Allahtandır, buna biz inanmaq kerekmiz, yani bu iman şartlarından birisi. Eger de biz bir de bir iman şartlarına inanmasaq, yani tünevin ocamız aytqanı kibi, yani biz musulman dep sayılmacaqmız. Onıñ içün biraz keniz diqqat taşlayıq ve Allahnıñ yipine ep beraberlikte sarılayıq. Evet. Sayğılı seyircilerimiz, bilemiz ki, mına Qırım adamızda Ramazan ayı devamında bir çoq iftarlarımız keçirilmekte ve keçenleri atta böyle bir iftar alıp barılğan, keçirilgen edi. Bizim mühbirimiz Sabriye Alimova bu iftarda bulundı. Qırım teşkilâtınıñ tarafından teşkil olunğan, keçirilgen iftarnı ep beraberlikte keliñiz seyir eteyik. Maşallah. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, Qırım cemaat teşkilâtınıñ iftarını seyir eteyik. Buyurıñız. Selâm aleykum, sayğılı vatandaşlar! Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Muqaddes Ramazan ayınıñ künlerini iyi işlernen toldurmaq kerek. Bu sebepten Qırım teşkilâtı qol tutuvınen bugün büyük iftar berile. Ezannıñ tatlı sesi yañğıradı. Oraza tutqanlar İslâm dininiñ şartlarını kütip, namaz qıldılar. İftar vaqıtı keldi. Sofralar çeşit türlü qırımtatar yemeklerinen donatılğan. Zalda cumhuriyetimizniñ çeşit köşelerinden kelgen musafirler yerleşe. Şimdi bizniñ yanımızda Kezlev şeer memuriyetiniñ mebusı Eldar İbragimov bulunmaqta. Eldar bey, selâm aleykum. Aleykum selâm. Keyfiñiz nasıl? Yahşı. Maşşalla. Siz orazanı tutasızmı? Tutamız. Oraza künleri nasıl keçe? Bek yahşı keçe. Endi mümkün olsa aytıñız, belki de siz hatırlaysız, nasıl siz balalıqtan bu oraza künlerini keçire ediñiz ya da siziñ qartana, qartbabalarıñız nasıl bu künlerni keçire edi? Buyurıñız. Da, na протяжении многих лет мои биташки, qartbabaşki держали этот пост. Это один из столпов ислама, поэтому и я считаю своим долгом также держать этот пост. Sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, bizim insanlarımız dinge yaqınlaşa ve bunıñnen beraberlikte orazanı tutmaqta. Biz ise devam etemiz. Bu iftar, Qırım teşkilâtınıñ başı qoltutuvınen ise Fevzi ağa Kübedinovnıñ tarafından berilmekte. Fevzi ağa, selâm aleykum! Aleyküm selâm! Nasılsız? Elhamdülilâ, yahşımız. Keyfiñiz nasıl? Bek güzel. Oraza künleri nasıl olıp keçe? Men bellesem, oraza vaqtı bek müim ayı. Onıñ içün biz oraza tutqanda insan özüni bek yahşı duya. İ Alla subhane taala yardım ete. İ men bellesem, keyfimiz de yahşı, epimiz de yahşı, sağlığımız da yahşı, inşalla. Maşşalla, maşşalla. Demek, siziñ sağlığıñızğa bir şey tesir etmey? 1094 seneden bugünki künce bir kün qaçırmayıp orazanı tutam. Maşşalla, maşşalla, Alla qabul etsin. Endi mümkün olsa aytıñız, bu yıl, bu yılı, bu birinci iftar siz tarafından berilgen ya da yoq? Yoq, biz er yıl Alla qısmet etse toplana, toplaşamız er yıl, er yıl beremiz, balalar da toplana, yardım etemiz de, şoby başqalar da keçirsin dep. Alla qısmet etse bizge, biz de inşalla yardım etemiz. Bu aynıñ soñunace taa bir iftar bereceksiz ya da yoq ve kimge? İnşalla niyetimiz bar, qart adamlarnı toplap, balalarnı kim oraza tuta, tek olarnı isteymiz toplamağa i olarğa kak bi iftar bermek niyetimiz bar. Allah tutqan niyetleriñizde yardımcı olsun. Oraza ayları da sizge mubarek olsun. Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa. Sizge de çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, iftarlar soñuna yetti. Biz ise sizge tileymiz, qorantalarıñız bereketnen tolsun, yürekleriñizde daima sevgi yaşasın, sabır dostuñız olsun, iman ise yoldaşıñız. Sağlıqnen qalıñız! Körüşkence! Ürmetli vatandaşlar, biz devam etemiz. Kerçekten, Zenife hanım, yahşı bir şekilde köremiz ki, iftarlar keçe. Ve bundan da ğayrı bizim camilerimizde, ürmetli vatandaşlar, ep bizim köylerimizde, ep bizim şeerçiklerimizde iftarlar ötkerilmekte. Qoşulıñız iftarlarğa, keliñiz bu mubarek Ramazan ayında birleşeyik, bu mubarek Ramazan ayında bir-birlerimizni bağışlayıq ve daima birlik-muabbetlikte olayıq. Ve Allahu Teala yapqan bütün, yani tutqan orazalarımıznı ve yapılğan, keçirilgen iftarlarnı qabul etsin deymiz. Atta yarın Millet telekanalı da yarın bir iftarnı ötkerecek, inşallah, Kebir camide. Ve yani teklif etemiz qoşulmağa bu iftarğa. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda endi musafirlerimiz bulunmaqta ve Balaban aile olaraq bizge teşrif buyurdılar. Keliñiz, olardan tanış eteyik olarnı sizge. Bugün bizim studiyamızda bizim ocalarımız, yani Ramazan oca Asanov ve qarısı Emine oca Asanova ve olarıñ güzelden-güzel evlâtları. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz Selâm aleyküm, studiyamızğa. efirimizge hoş keldiñiz, ürmetli vatandaşlar. Tap Bağçasaraydan bizge keldiler, bizim efirimizni yaraştırmaq içün. Keliñiz, siz de inşallah qoşulıñız, siz de yaraştırıñız. Köremiz ki, Bütün böyle büyük aile ile bizim ocalarımız bizge teşrif buyurdılar. Selâmü aleyküm, mübarek Ramazan ayları cümlemizge hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ve aleyküm esselâm. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Allah Teala tutqanıñız işleriñizni ondan ketirsin. Amin. Amin, ya Rabbim. Çoq sağ oluñız. Bağçasarayda, ocam, Ramazan ayını nasıl qarşıladılar, Ramazan ayı nasıl keçmekte? Buyurıñız, ocam. Em Bağçasarayda, em de bütün Qırım boyunca, em bütün dünyada, elbette, on bir ayın sultanı Ramazan ayı beklenile ve vaqıt kelgende de pek tez keçkenini köremiz. Çünki qıymetli vaqıtlar er vaqıt öyle ola. Kündüzleri orazanen, aqşamları teravih namazlarnen, işte, kündüzleri böyle cemaatnen apaylar olsun, aqaylar Quran-ı Kerim oqup, muqabele oqula. Allah Teala yapılğan ibadetlerni qabul etsin. Em iftarlar, beklenilgen iftarlar, kimerisi camilerde er kün ola, kimerisi camilerde böyle azca ola, amma cemaat qoşula, cemaat öz küçlerinen iftar yapmağa bir-birinen yarışalar. Kimerisi küçü olsa, özü yapa bir iftar, yüz adamlıq, 200 adamlıq, kimerisi küçü olmasa, eki-üç qoranta qoşulıp yapalar. Yani er kes çaresine köre qoşulıp iftarlar yapıla. Allah Teala qabul etsin. Pek güzel bir Qabul etsin. Aslında Ramazan ocamız bizde Bağçasaray rayonınıñ baş imamı vazifesini almaqta ve böyle nizam-intizam bu Bağçasaray rayonında aslında duyula ve cemaat ep birlikte iftarlarnı yapmağa ıntıla. Siz atta bilem ki, Orta Camide imamlıqnı yapasıñız, imamlıq vazifesini. Emine ocamız ise, sayğılı seyircilerimiz, Qadınlarnı, qızlarnı oquta ve diniy bilgilerni, Quran derslerini keçire o camide. Alla qabul etsin deymiz. Balaçıqlarıñız pek güzel, keliñiz olarnı da tanıştırayıq. Adları? Adıñız? Safiye qızımız. Safiye qızıñız. Maşallah, Yusuf. maşallah. Yusuf. Oğlumız ve küçügimiz Halime. Maşallah, adlarıñız hart olsun. Allah Ne güzel, hart olsun. dülber adları bar, maşallah. Maşallah, maşallah. Emine oca. Allah razı olsun. Bilemiz ki, mına bu derslerni ep ötkeresiñiz camide. Qaç talebeñiz var? Elhamdülilâh, qaç yıllar devamında böyle bir adet olıp kelgen muqabele oqumamız var. Yani Quran-ı Kerim er kün cüz-cüz oqumamız. Elhamdülilâh, qatılalar, keleler ve Ramazan ayında daa çoq insanlarnıñ camige ıntılğanını da köremiz. Bitalarımız, qadın-qızlar, yaş qızçıqlar, mektep çağında olğan qızçıqlar da keleler, yaraştıralar. Aslında cami bu sesler olmasa, kelecegi yoq demektir, elbette. Bilgenimiz kibi, teravihlerde balalar ağlasa, qıçırqlasa, bu bizim baylığımızdır ve öyle de ola. Olar öseler, baqasıñ ki, küçücik bala edi, birinci kelgende, endi, endi büyük, inşallah, imam olacaq yaşta bir insan. Elhamdülilâh, güzel bir böyle ne köremiz, ilerleyiş var. Maşallah, pek yahşı. Ocam, ya Ramazan ayında Quran-i. Kerim dersleri, bilemiz ki, er bir, er bir camilerinde oqulmaqta, yani ögrenilmekte. Ne içün? Çünki mubarek Ramazan ayı, bu Quran ayıdır. Tamam, siziñ, ocam, camiñizde, inşallah, Quran-ı Kerim dersleri olamı, keçemi? Endi Ramazan ayınen bağlı biz büyük yaştaki aqaylarğa, oğlanlarğa ders keçirgenimiz Ramazan ayında toqtatıla. Çünki iftarlar ola, orazalar ola, em iftarda yardım eteler, em de er kesniñ özüniñ işi bar. Ramazan ayında er kes özü ögrengeni Quran-ı Kerimni oqumağa tırışa. Yani böyle bir Em biz olardan, yani azçıq istiraat etemiz, em de olar da ögrengenleri qadar, işte, künlerini Quran-ı Kerimnen oqumağa ve keçirmege tırışalar. Amma balaçıqlarnen oquş, elbette, devam ete. Er cumaertesi künleri balaçıqlar kele, oğlan, qızlar ders berile, çünki olar da Ögrenmediler, onıñ içün öyle balalarnen dersler keçe. Men bellesem, bütün köylerde de öyle, bu şekilde keçe. Ocalar tırışalar faydalı olmağa. Yaşağanları köyde aqay, apay baqmadan er kesge böyle bir güzel bir şekilde dinimizniñ esaslarını, yani eñ temelden iman esasları, İslâm esasları, Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve selem, hayatı, peyğamberler aqqında böyle eñ temel şeylerni ögretip, Em büyükler, em küçükler. Şimdiki vaqıtta biz baqamız ki, küçüklerin de büyüklerden bir farqı yoqtır. Yani em telefon qullanmaq tarafından baqsaq. Pek zekiy şimdi yaş nesilimiz. Eki-üç yaşında becerikli. O qadar becerikli olğan soñ, bu derslerni de, men bilesem, keçirmek kerek, añlatmaq kerek. İşte, öz balalarımızğa da ögretmege tırışamız. Peyğamberler aqqında dualarnı ögretemiz, işte. Allah Teala Er kesge güzel bir terbiye qaldırmağa nasip etsin. Peyğamber Muhammed aleyhisselâm öyle ayta, Babanıñ, ananıñ balası içün eñ güzel bıraqacağı şey, güzel terbiyedir. Çünki aş olsun, qazanç olsun, rızıq Allahtandır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha. Yer yüzünde qaysı bir varlıq olsa, ayvan olsun, insan olsun, quş olsun, balıq olsun, er kes, er kesin, erpisiniñ rızqını Allah özüne ala. Yani bu Allah'ın vazifesi. Onıñ içün Allahu Teala özü bere bu rızıqnı. Onıñ içün anası, babası ayta, men nasıl baqacam bu balalarnı, men nasıl olarnı aşatacam dep qorqa. Amma Allahu Teala Quranda ayta, Nahnu narzuqukum ve iyyahum. Biz sizge de rızıq beremiz, olarğa da rızıq beremiz. Bu nenen bağlı bir ayet deseñiz, öyle bir vaqıtlar bar edi, adamlar öz balalarını öldüre ediler, baqıp olmaycağımız qorqusınen. İşte Allahu Teala ayta, men sizge de rızıq beremiz, olarğa da rızıq beremiz. Yani er kesniñ rızqı ayrı-ayrı taqdir etilgen, belli etilgen. Onıñ içün ana-baba balasına güzel ilim bermege tırışacaq, güzel terbiye, güzel ahlâq bermege tırışacaq. İşte, etrafnı yaramay taraftan körmeden, yahşı taraftan, men bellesem, qullanmaqnı ögrenecek, bu şekilde, inşallah, faydalı olur. Ramazan oca, aslında bilemiz, mına güzel ayttıñız da, bu misal olaraq, bazı qorantalarda bilemiz ki, yaş aileler qurulğanda, Bir evlât doğuralar, yani eki evlât, amma ondan soñ, ya men o evlâtnı nasıl baqacam, daa ondan eki evlâttan çoq balamız qorantada olsa, biz o balalarnı nasıl baqacamız diye, iç te, yani eki baladan çoq ailelerinde istemeyler. İşte, ya da asıl da evlenmege bazıları qorqaylar, çekineler, yani işim yoq. Yaşamağa yerim yoqtır ve qorqalar. Abdulla, aslında bizim eskiden bizim ailelerimizde, qırımtatar ailelerinde böyle problem yaşanmaydı. Bilemiz ki, sürgünlik devrinde aslında bu açlıq vaqıtlarında atta beş, altı, yedi bala ola edi, yani ve o evlâtlar episi büyüdi, östi ve olar bizim ana-babalarımız atta. İşte, amma şimdi bütün varlıq olğanda, bütün yani şaraitler qurula, Qadınlarımız içün, doğrumı? Evet. Yani er şey bar, amma afsus ki, imanmı zayıflaştı insanlarda, çünki bilemiz ki, ailelerde er şey olğanda bir-eki evlâttan çoq evlât istemeyler. Mına bu, bunı nasıl çözmeli bu problemni? Bunıñ içün de çoq Peyğamberimizniñ hayatına baqmamız kerek, men bilesem. O insanlar dörtke dört, ekige eki bir odaçıqta yaşap da, bütün alemni özünden alıp barğan Peyğamber Efendimiz altı balanıñ babası edi. Yani açlıq, aç qalmaq, urba yetmemezligi kibi problemlernen qarşılaştı. Lâkin Allahnıñ eñ sevgilisi unvanını kene de o taşıy edi. Demek ki, böyle yeter ki samimiyet olsun, yeter ki sevgi olsun ailede, çoq şeyni atlatmaq da mülkün. Onıñ içün Allahqa işanmaq kerek. Bu daima bizim içün büyük bir stimul, bir motivator olmaq kerek. Biz Allahqa işansaq, o daima yardım etecek. Kimerde ola bir problemler, bir nelernen qarşılaşa insan, ve daima bir Quran-ı Kerimni açamız, böyle rast kelgen bir ayetni oquysıñ, kerçekten ruhuna bir melem kibi ola, ilâc kibi ola. Ve yaqında da böyle bir ne bir vaqıtlar keçe edi, açsam Quran-ı Kerimni, bir ayetke rast keldim, siznen de paylaşmağa istedim. Ebet, buyurıñız. Yüce Allah buyura ki, Allah'ın dinine yardım etken insanlarğa, elbette, Yüce Allah yardım etecektir. Yani qorqmañız, saqınmañız, siz madem ki bu yolğa baş urdıñız, bu yolğa çıqtıñız, Allah sizni saipsiz bıraqmaz, yardımsız qaldırmaz ve kerçekten öyle. Kimerde ola, maddiy taraf, başqa taraf, bir yerge barıp çıqmaq, maşna yoq, bir şey. Lâkin Allah öyle rast ketire ki, ana, baqıñız. Er şeyniñ çaresi tapıla. Elbette, Rezzaq olan Allahtır, kerçekten. Elbet. Emine ocam, mına qadın olaraq siz üç evlâtnıñ anası. Yani bizim qadın-qızlarımızğa, qırımtatar qadın-qızlarına nasıl tevsiyeler bere bilesiñiz? Yani iç te saqınmasınlar diye bile analıq vazifesinden. Elbette, balalar, bu bizim eñ büyük sermayemiz, em eñ büyük mesüliyetimiz olğanını, elbette, er ana bilmekte. Olarğa berecegimiz eñ büyük ediye, bu bay, yani zengin urbalar degil, bilmem, ayfonlar, bir şeyler degil, olarğa bizim diqqatımız kerek. Yaqında bir kitapnı da oqudım, Afrikada yaşağan bir, yani qavım aqqında añlatıla, bir halq aqqında. Bir avropalı bir insan barıp anda bir qaç ay yaşay ve dey ki, ya, baht mında eken, bizim Leksuslarda, başqa şeyde degil eken. Yani insanlar anasınen keçire bilecegi beş daqqa içün o qadar sevineler, o qadar yani can küydüreler ananen olmaq içün. Biz ise başqa şeylerde bunı qıdıramız. Demek ki, Boldursaq da, çalışsaq da, aqşam balaçığımıznen on beş, 20 daqqa, amma samimiy laf etkenimiz anlar, olar pek qıymetli, kerçekten. Çünki bu telefonlarnı da qapatıp bir yerge saqlap qoysaq da, bu on beş daqqanı bir tapsaq, inşallah, Allah nasip etsin. Çünki balalar tek bu şekilde özüni bay duyacaq, özüni analı-babalı duyacaq. Yoqsa ana-baba var, amma saña kelecek, yetecek vaqıtları olmasa, Bu baylıq degil. Ebet. Aslında, bilesiñmi, Abdulla, biz böyle bazı vaqıtları öyle qorantalarnı köresiñ ki, varlıqlı aileler, amma taaciplenesiñ, ne içün o varlıqlı aileden böyle iç sanki kimsege kerek olmağan evlâtlar çıqa o ailelerden ve olar terbiye degen şeyni körmeyler, afsus ki, çünki ana-baba ep para qazanmaq peşinde çapqalaylar, çobalaylar, yani o balama eñ güzel şeylerni, şaraitlerni yaratayım diye, amma eñ esas diqqatnı, terbiyeni bermege yetiştiremeyler. Hayat öyle de keçip kete, sayğılı seyircilerimiz. Şunıñ içün siz doğru ayttıñız, eñ evelâ biz evlâtlarımızğa terbiye, nizam, intizam ve diqqatnı ayırmaq kerekmiz, çünki o balaçıqlar pek muhtaçlar buña. Doğrumı? Evet, ocam, rızq aqqında eger de bu subetimizni devam etsek, rızq, rızqnı, yani rızq çoq olması içün mümin, yani musulman ne yapmalı, ocam? Birincisi, şunı añlamaq kerek ki, biz özümizden kelgenini yapmaq kerekmiz. Yani musulman çalışmaq kerek. Musulman sabahtan çıqıp, aqşamğa qadar çaresine köre qazanmağa tırışmaq kerek. Qazanma yollarını da helâl yoldan qıldırmaq kerek. Bunı bilmek kerekmiz. Yani evde oturmaq, adamların berecegine baqmaq, köz dikmek, bu rızıq qıdırmaq manasına kelmez. Peyğamber Muhammed aleyhisselâm ayta, Çalışqan kişiler, olar Allah qatında sevileler. Ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir keresinde nasırlı, yani mozol, ellerini öpken edi bir sahabeniñ ve ayttı, Allah böyle ellerni sever. Ve er kesniñ bilgeni bir hadis bar da, Deveni bayla, soñ tevekkül yap. Soñ tevekkül yap. Yani tevekkül degen Allaha dayanmaq. Rızıq Allahtanmı? Allahtan. Demek ki, rızıqnıñ Allahtan kelmesi içün biz özümizden kelgenini yerine ketirmek kerekmiz. Bir keresinde Hazreti Ömer, radiyallahu anh, baqa, Medinege adamlar kele. Bir adamlar, uzaq yolculıqtan kelgenleri belli, amma yanlarında şey yoqtır, böyle bir aş, Proviziya yoqtır. Şaşırıp qala, em de böyle belleri bükülgen kibik, sanki böyle tevazu, böyle alçaq göñülli kibik. Soñ Hazreti Ömer radiyallahu anh ayta, Siz kimlersiñiz? dey. Evet. Yani olarnıñ acınıqlı allarını körip, ayta, Siz kimlersiñiz? Olar ayta, Nahnu mutavekkilun, Biz Allahqa dayanğanlarmız. Biz tevekkül yapamız Allahqa, dep. O ayta, Lâ, bel entum mutaakilun, Yoq, siz aşağanlarsıñız. Yani siz azırğa, azırğa. Azırğa duacı. E, azır, azırğa duacı, yani özüñiz bir şey yapmağa istemeyip, adamların qazancına baqqanlarsıñız. Onıñ içün Peyğamber Muhammed aleyhisselâm ayta, Eñ hayırlı rızq, adamın öz elinen qazanğanıdır ve Davud, Peyğamber Davud aleyhisselâm da özü elinen yapıp, o şitler, böyle, yani cenkke azırlanğan böyle demirden yapa edi ve böyle yapıp qazana edi. Onıñ içün künümizdeki musulmanlarğa da nasihatımız ve tavsiyemiz şu olmaq kerek, İş yoqtı demege kerekmey. Qazanç yoqtı demege kerekmey. Adam eger Bismillâ dep yolğa çıqsa, Allahım, nasıl ki bir dua bar, Allahumma kfini bi halalike an haramik vaghnini bi fadlike amman sivak. Allahım, haramdan uzaq şekilde, helal bir şekilde maña rızıqnı ber ve maña özüniñ bereketini nasip et. Biz bilemiz ki, bereket demek çoq aqça degildir. Adam kimerde belley, eger mende 100.000 dollar olsa, daa bir şey olsa, o, men balaban ev qurarım. Amma bereket onda degil. Bir hadis keçe, Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellem, bir sahabe ayta, Ey Allah'ın Peyğamberi, men baylıq isteyim, dey. O ayta, Qanaat sana yeter, dey. Qanaat degeni, olğanğa şükür etmek. Yani, Olğanğa şükür etmek kerçekten qanaat. Amma eger adam, meselâ, daa güzel bir maşina istese, o endi özünikini begenmey. Endi içinde huzur yoqtır, bahtlıq yoqtır. Amma eger adam özünikini begenip, baqsa daa yaramay soylarını, O, deycek, menim maşinam pek yahşı eken. Baqacaq özüniñ evine ve baqacaq evleri olmağanlarğa, Vay, menim evim pek güzel eken! Baqacaq qorantasına, ana-babasına, soydaşlarına, Vetanına, deycek, menim yaşağanım yer pek güzel eken! Ne saçtan çıqa? Amma Afrikada, bazı yerlerde öyle allar bar, kimersi cenklerde, kimersi pek qıyın allarda. Kerçekten, bizim Peyğamber Muhammed aleyhisselâm aytqanı kibik, dünyalıq tarafından daa aşağı olğanlarğa baqın, ibadet taraftan daa yüksek olğanlarğa baqın. O vaqıt adam daa fuqarege baqsa, deycek, Elhamdülilâ, er şeyimiz bar. İbadet taraftan sahabelerge, peyğamberlerge, Ebu Hanife kibik alimlerge baqsa, deycek, Oho, mana daa çoq-çoq tırışmaq kerek. Kündüzini, gecesini qatıp ibadetnen uğraşmaq kerek. Onıñ içün Allah Teala cümlemizge nasip etsin, Amin, ya inşallah. Rabbim. Telefon bağımız bar, bizim rejissörlarımız aytqanı kibi. Qabul eteyik. Keliñiz, qabul eteyik beraberlikte. Alo, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Mümkünmi o adama yoqsa yoqmı? Buyurıñız, buyurıñız. Buyurıñız, selâm aleyküm, siz canlı efirdesiñiz. Qaydan bizge telefon açasıñız? Krasnoperekop rayon. Adıñız ne? Krasnoperekop rayon, selo Pitihatka. Pitihatka, maşallah, maşallah. Krasnoperekop rayon. Ebet, adıñız ne, buyurıñız? Selo Pitihatka. Buyurıñız sualiñizni. Ramazan aylarıñız, Ramazanlarıñız hayırlı olsun. Amin, ya Rabbim, amin. Buyurıñız sualiñizni. Amin, ya Rabbim. Mümkünmi? Ebet. Buyurıñız. Ağaya bir, bir sual vermeye? Buyurıñız. Buyurıñız, buyurıñız, ebet. Mülkün. Men, men çoq alım yoq, öyle çıtıp ne aramaya. Men çıtır sadağa vermek içün avında bizim köyde bir Ayaqları yoq bir adam bar, amma bizim milletten degil. Mümkünmi o adama fitir sadağa etmek, yoqsa yoqmı? İlâc olsa, cevabını beriñiz. Maşallah, pek yahşı sualni berdiñiz. Allah sizden razı olsun. Ve selâmlar olunız siziñ köyüñizge, Pitihatka köyüne büyükten büyük selâmlar olsun bizden. Ocam, pek meraqlı sual, kerçekten de, ve menimce aktual şimdiki vaqıtqa. Allah Teala Bizni sabırnen izlegen seyircilerge orazalarına yardımcı olsun inşallah. Bu tatamız, qartanamız, şimdi, bu qartanamız fitr sadaqasınen bağlı. sual soradı. Elbette, fıtır sadaqası bay musulmanların bermesi vacip olğan, yani mıtlaq kerek olğan bir ibadettir. Amma adam eger bay olmasa da, baylıq degeni 80 gramm altın qadar aqçısı olsa, meselâ, 120 biñ, 150 biñ rubl aqçısı kenarda tursa, yani maşinası degil, evi degil, kenarda böyle bir aqçı tursa, o zaman O adam bay sayıla. Amma eger o qadar aqçısı olmasa, kene şu adam fıtır sadaqası bermege mülkün. Fıtır sadaqası müftiyat qararınen 230 rubl olaraq belli etildi. Yani hurmanen boğday arasında bir miqdardır. Em de adamın kündelik orta aşaycağı qadar, saba-aqşam aşaycağı qadar bir miqdar. Fıtır sadaqasını kimge mülkün bermege, kimge olmay bermege? Qartanamız ayttı, musulman olmağan birisi bar, mülkünmi bermege dep. Ebet. Şunı bilmek kerekmiz ki, fıtır sadaqasınen zekât belli adamlarğa berilir. Ve şu adamların Kim olacağı Quran-ı Kerimde sekiz sınıf adam dep belli etilgen. Sekiz kategoriya adam kimge zekât ve fıtır sadaqası berilir. Başqa musulman olmağanlarğa berilmez, baylarğa berilmez. Yani sekiz kategoriya adamlar da fuqareler, iç bir şeyi olmağan miskinler, borclular, yolda qalğanlar, Allah'ın yolunda olğanlar, Zekât toplağan memurlar, işçiler, borclular, yolda qalğanlar, yani böyle bir sekiz kategoriya. Onıñ içün eger istesek, Allah'ın istegeni şekilde olsun dep, o vaqıt fıtır sadaqasını muhtac musulman din qardaşlarımızğa berecemiz. Eger istesek, produktanen mümkün bermege, yani O taraftan er kes er kün aş aşay. Ebet. Onıñ içün ne promajeş, da? İlle adamıñ ihtiyacıdır. Eñ temel ihtiyacıdır. Onıñ içün produktsiyanen berilse pek güzel olur. Eger aqçınen berilse, Hanefi mezebine köre o da olur. Yani 230 kümüş. Meselâ, eger qorantada beş kişi olsa. Ebet. Qoranta başından berile, ya istesen bir kişige mümkün bermege epsini, bütün aqçını, istesen bir qaç kişige bölüp bermege mülkün. Elbette, eñ güzeli, ihtiyacını qarşılaycaq şekilde olsa, o güzel. Yani, İnsanğa yardım etmege yani. Yardım olacaq. Yani 300 kümüş bersen, çoq yardım kibi olmaz. Amma, meselâ, bir yarım biñ, eki biñ, beş biñ, on biñ berseñ, adam belki de bir sıqıntısı bar edi, onı qarşılağan olur. Onıñ içün bu şekilde yardım Ocam, etmege eger de, tırışayıq. mesele olaraq, böyle yüklü bir qadın, aha, şimdi bir, bir sual, qadı, yüklü bir qadın, bu balaçıq içün de fitir sadaqası berilmek kerekmi, ocam, yoqmı? Nu, yüklü bir qadın, elbette. Şimdi baqmaya kerek, qaç ayında buluna, öylemi hocam? Bala doğulsa, Soñ berile. O endi tiri baladır. Biz ne, ne içün aqiqa soyamız, da? Aqiqa, yani şükür etemiz Allahqa, Allah bala nasip etti. Ebet. Ebet. Şimdi bala da doğulmadı. Yani, amma eger adam istese bermege, bersin. İç problem yoq. Adam, Savabı da ziyade olur inşallah. Yani, Doğmağan bala qurban da soya bile, Allahım, doğulsın, güzel doğulsın. Aday qurban, ebet. Yani, amma ondan bir mecburiyet yoqtır. Aha, maşallah. Ürmetli vatandaşlar, daa bir telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Buyurıñız. Qaydan telefon açasıñız, adıñız ne? Emine, adım Emine, Bağçasaraydan telefon etem. Ay, maşallah, maşallah. Sağ oluñız, men Bağçasaraydan sizge telefon açam, bir sualim bar edi. Buyurıñız. Ebet, buyurıñız. Buyurıñız. Ocalardan soracaq edim, mına, oraza tutqan, tutıp da, ya namaz qılmağan adamnıñ orazası qabul olurmı? Şunı Maşallah. aytıñ. Çoq sağ oluñız sualiñiz Çoq içün. sağ oluñız. Pek sıq kelgen böyle suallerden birisi. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, Emine hanım. Buyurıñız, ocam. Şöyle aytmaq kerek, elbette, namaz er bir musulmanıñ, er bir musulman, aqay, apay, bir pişkinlik yaşına kelgen, on dört, on beş yaşını keçken er bir musulmanğa Allah tarafından Quran-ı Kerimde yüzge yaqın yerde namaz qılıñız, Zekât beriñiz, namaz qılıñız, zekât beriñiz dep aytılğan emirdir. Bunı bilgen er bir musulman. Bunı duyğan soñ, efirlerde, kitaplarda, ocalardan bunı yapmağa tırışmaq kerek. Çaresine köre yapmağa tırışmaq kerek, beş vaqıt namaz qılmaq kerek. Yani bundan qaçacaq adam yoq. Daje adam eger yatalaq hasta olsa, yatqanı yerde namaz qıla. Abdest alıp olmasa, teyemmum alır. Teyemmum alıp olmasa, Allah onı da bağışlar. Yani namaz, bu dinimizniñ deregidir, em adamın miracıdır. Mirac degeni, Allah qatında yüksele, günahları töküle, Allah qatında bir qıymet qazana. Biz tekbir ketirip, Allahu Ekber dep, er bir harekette Allahu Ekber, Allahu Ekber deymiz. Allahım, Sen büyüksiñ, biz küçükmiz. Sen büyüksiñ, biz küçükmiz. Sen bizim Rabbimizsiñ, biz Seniñ qullarıñmız. Onıñ içün namaz kibi bir ibadetni uzaq saymağa olmay. Amma namaz bir ibadettir, oraza bir ibadettir, zekât bir ibadettir, hac bir ibadettir. Er birisi ayrı-ayrı Quran-ı Kerimde emir etilgen ibadettir. Onıñ içün eger adam namaz qılmasa da, oraza tutsa, orazası inşallah qabul etilir. Amma, amma, elbette namazını qılacaq. Daa güzel namazını qılıp, orazasını tutsa ve diger ibadetlerini yerine ketirse. Çoq sağ oluñız. Bizim daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, qabul eteyik. Alo, selâmü aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Buyurıñız, qaydan bizge telefon açasıñız? E, selâmü aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Qaydan telefon açasıñız? Adıñız ne? Buyurıñız. Biz, men Keriç. Keriç. Evet, buyurıñız. Keriçten, Keriçten. Maşallah. Keriçten, Bahtı köyünden, Bahtı köyünden. Zarema, Zarema. Zarema hanım, televizorden, Zarema hanım, televizorden biraz uzaqça turıñız, çünki siz de eşitip olamaysıñız, biz de sizni güzel eşitip olamayıq. Yahşı. Endi eşitesizmi? Endi eşitemiz, buyurıñız. Men sual berecek edim. Ebet. Men bizim köyde, köyde men Yani bahtlı köyüñizde bahtlı insanlar bar, bilemiz. Buyurıñız. Sualiñizni? Alo. Buyurıñız sualiñizni. Apparatı bar. Aha, bağımız, afsus ki, üzüldi. Ne yazıq ki, lâkin daa bir kere tırışıñız bizge telefon açmağa, Keriçten belkim de uzaq olğanı içün biraz bağımız Qıyın tuta. Ve inşallah daa bir kere telefonnı açıñız, biz mıtlaqa qabul eterik ve siziñ sualiñizni eşiterik. Biz devam etemiz. Biz devam etemiz. Ocam, endi şimdi tevekkül aqqında söz aytıldı. Asıl da bizim dinimizde tevekkülniñ yeri nasıl? Tevekkül, aytqanımız kibi, er kesin öz küçüne köre yapması kerek olğan, amma soñuşında ep bir Allahtan beklemesi kerek olğan bir şey. Çünki adam bir şey yapay Allah'ın yardımınen. Adam bir şey ögrene, bir iş yapa Allah'ın yardımınen. Ve bir şey qazana, o da Allah'ın yardımı, bilgisinen ola. Onıñ içün adam er kes çalışacaq, tırışacaq, amma Allah'a dayanacaq. Allah'a dayanmayıp, Men qazandım, men ögrendim dese, adamda menlik, yani egoizm peyda ola, soñ o ziyadeleşip, kibir, vısokomeriye, büyüklenmege al bara ve adam, men özüm er şeyni yapam, men özüm er şeyni qazanam, men evimni qurdım, balamnı men östürdim, dep, Allahnı kenarğa çeke. İşte Allah böyle bir alnı bağışlamaz. Bu endi Allah'a qarışmaq olur. Bizim yani seyircimiz Zarema hanım kene denedi, kene de tırıştı ve efirimizge şimdi endi qabul etemiz. Yani bahtlı köyge söz beremiz, buyurıñız. Nedir, ne ola, ne ola, Keriçten böyle yarmay bağ. Afsus ki, afsus ki, bağımız üzülmekte. Belkim de, Zenife hanım, saytıñız televizordan uzaq turıñız. Vatandaşımız pek uzaq ğaliba ketti ve bağ anda asıl da yoqtır. Yani qısmet olsa, Kelin şimdi ricada inşallah, buna, belkim telefon. televizor yanına yaqınlaşsın ve bağ tüzelir, inşallah. Bağ olur. Ramazan oca, aslında, bazı insanlar, mına bu rızqı artsın diye. Çalışma, çalışalar gece-kündüz, amma ne içündir rızqları iç artmay ve baylaşmaylar bu insanlar. Böyle aileler de bar, afsus ki. İşte, o zaman olar bazı vaqıtları öyle soruda bulunalar, Neden men o qadar çalışayım, tırışayım de, menim rızqım iç artmay, amma başqa insanlarnı aldatqan ya da başqa insannıñ malına, mülküne köz qoyğan insanlar, olarıñ baylığı ep arta, niye bu qadar adaletsizlik diye bazı vaqıtları böyle sualler peyda ola insanlarda. Mına bu şeylerge nasıl cevap bermeli? Mesele şudır, Allahu Teala er kesge rızqını belli etken, amma biz bilmeymiz. Biz tırışmaq kerekmiz qazanmağa. Qazancımız da çoq şeyge bağlı, em bilgimizge, em becerikligimizge, em yaşağan yerimizge köre bağlıdır. Em qazançımız çoq olacaq dep tırışmaq er vaqıt güzel degildir. Yani çoqluq degil, bereket, kerekli qadar soramaq kerekmiz, helâlından soramaq kerekmiz. Biz er bir qazanğanımızğa cevap berecemiz. Biz bilemiz ki, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm ayta, baylar fuqarelerge köre 500, 500 yıl soñ kirecekler cennetke. Ne içün? Çünki hesapları daa zor olacaq. Şimdi bay olmağa tırışam, amma baylıq kelmey. Allah'ın öyle imtihanı var. Ebet. Allahu Teala Allahu Teala kimersine fuqarelik bere, kimersine baylıq bere, kimersine hastalıq bere. Biz köremiz, Ebet. hastaneler tolu hasta, er türlü hastanen tolu. Ve baqamız, kimersiler iç hasta olmay. Peyğamber Muhammed aleyhisselam ayta, Allahu Teala eger bir kişini sevse, oña imtihanlar verir. Oña sıqıntılar verir. Oña böyle aqıllanması içün bir al verir. Ve adam özüne kelir. Ğam, qasevet, hastalıq, keder, hatta bir tiken batsa bile adamların günahlarınıñ bağışlanmasına vesile ola. Amma Allahu Teala eger birisine yahşılıq istemese, o adam iç bir sıqıntı ve problema körmeden hayatını keçire ve ondan soñ o günahlarınen Allaha hesap bere. Onıñ içün qanaat, qanaat, qanaat. Yani olğanğa şükür etmek kerekmiz ve bilmek kerekmiz ki, dünyada Ve dünya tışında, galaktikalar içinde, yıldızlar içinde ne var ise, ne ola ise, episi Allah'ın bilgisinen, Allah'ın iradesinen ola, Allah'ın küçünen ola. Bizler Allah'ın qullarından bir qulumız. Onıñ içün Allah'a şükür etmek kerekmiz. Evet. Aslında bilemiz ki, sayğılı seyircilerimiz, aytalar böyle, Allahu Teala insanlarnı Baylıq verip, yani varlıq verip sınaydır diye, bu bir imtihandır insan içün kerçekten de, çünki baylıq verip bir de bir insanğa ne demek sınav, yani baqa, bu insan insaniyetligini qayıp etmeycekmi, bu ayatta, bu fani dünyada imanını coymaycaqmı aceba diye, çünki bilemiz ki, bazı insanlar böyle varlıqları çoqarğanı sayın, olar kerçekten de insaniyetligini ğayıp eteler, Olar kim olğanını unutalar ve o qıyın vaqıtlarını da bazı vaqıtları unutalar ve fuqare insanlarğa böyle yüksekten baqalar. Böyle allar da bazı vaqıtları ola, afsus ki. Onıñ içün kerçekten de bu bir sınavdır insanğa, öylemi? Ebet. Abdurahman bin Avf sahabiy aqlımızğa kele. Peyğamberimiz Miracğa çıqqanı vaqıt onı Miracda köre, yani o vaqıt elbette Keçmiş, kelecek episi bir anda olğanı içün Abdurahman bin Avf sahabe eñ soñ cennetke kire. Böyle ğarip, sürünip-sürünip cennetke kire. Peyğamberimizni körip ağlay. Peyğamberimiz dey ki, Ey, Abdurahman, sen ne öyle keç qaldıñ? O da dey ki, Ya Resulallah, men mallarım içün o qadar çoq esap berdim, iç seni körmeycem, dep tüşündim, dep ayta. Peyğamberimiz Miracdan soñ bunı oña haber ete. Abdurahman o qadar qorqa ki, bu meseleden, yani mallar içün bu qadarmı cevap berecem? Ve o anda. Şamdan kelgen bütün mallarını, kervanını Bismilâ dep sadaqa bere ki, bularnıñ esabını bermeyim diye. Sahabelerniñ, elbette, güzel böyle örnekleri bar. Çoq sağ Kerçekten olar oluñız. biz içün büyük bir örnekler. Ve ürmetli vatandaşlar, daa bir, daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, beraberlikte qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Buyurıñız, qaydan bizge telefon açasıñız? Alo. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Biraz seslice aytıñız, lütfen. Buyurıñız, buyurıñız, siz canlı efirdesiñiz. Buyurıñız. Bir soru soracaq edim, balalarğa ne vaqıttan başlamağa kerek oraza tutmağa ve nasıl oraza alıştırmağa kerek tutmağa ve nasıl bir şekilde olar özleri istegende olarğa red etmege mi kerek yoqsa olar tutsınmı? Ya da qol tutmağa. Kerek balaçıqları. Maşallah, maşallah, pek yahşı. Pek yahşı bir sual, ocam, pek yahşı bir sual, lâkin, ocam, bu sualge eger de siz azçıq soñra, yani ezanımızdan, mubarek ezanımızdan soñ, iftar vaqıtı keldi, ezanımızdan soñ biz sizge sualni hatırlatırıq ve inşallah siz cevaplanırsız, yahşımı, ocam? İşte, ürmetli vatandaşlar, vaqtımız. Bugün pek canlı böyle aslında yayınımız, çünki studiyamızda balaçıqlar bulunmaqta ve aslında biz bu Quvanamız buna kerçekten de. Çoq sağ oluñız. Asıl da Sanki dersiñ sıqılmañız. evde bulunamız, sanki dersiñ evde. Ebet, asıl da sıqılmañız, çünki Ve ezan balalar vaqtımız keldi, yaraştıra. ürmetli vatandaşlar. Keliñiz ep beri birlikte muqaddes ezannı diñleyik ve orazalarımıznı açayıq. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Rasulullah, ürmetli vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte mubarek duanen orazalarımıznı açayıq. Mümkün olsa, ocam, iftar duasını buyurıñız. Allahumma Rabba hazihi d-davati t-tamma ve-s-salati l-qaima ati Muhammeden il-vesilete vel-fadile ve ba'athu maqamen mahmuden illezî ve'adteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahumma leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve alâ rızqike aftartu. Fağfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu. Allahım, tutqanımız orazalarımıznı qabul eyle. Bergeniñ rızıqlarnen orazalarımıznı açamız. Yarınki orazalarımızğa küç-quvet nasip eyle, Allahım. Saña dayandıq, Saña inandıq, sevabını da Sen nasip eyle, Allahım. Cümle oraza tutqanlarğa orazalarını qabul eyle. Cümle namaz qılğanlarğa namazlarını qabul eyle. Cümle ibadet etkenlerniñ de ibadetini, Allahım, qabul eyle. Amin. Elhamdülillah. Amin, ya Rabbim. Buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Ürmetli vatandaşlar, ep cemaatnen, yani ep bütün halq ile biz orazlarımıznı açtıq ve Ramazan ayınıñ 23-nci kününi biz endi ozğarmaqtamız. Ve bizim vatandaşlarımız, vatandaşımız bizge telefon açtı ve pek meraqlı, acayip sualini berdi. Mümkün olsa, Emine. Sualini hatırlatayıq. Ebet. Seyircilerimizge. Yani, bizim seyircimiz sorağan edi, balalar qaç yaştan başlap orazanı tutmağa olarğa farz ola ve asıl da bala eger istese, oraza tutmaq mümkünmi balağa? Yani, bu sualge bizim Emine ocamız Emine oca, siz balalar ruhiyatçısı olaraq Ebet, ve bir ana bu sualge olaraq. bir cevap beriñiz, lütfen. Elbette, bilemiz ki, oraza tutmaqnıñ farz oluşı insannıñ mükellef olmasından başlay. Bu, yani doquzdan başlayıp on beş yaşına qadar er insanda individual olaraq ortağa kelgen bir şey. Lâkin alıştırmaq sebebinen, yani ğayesinen, elbette, biz balanı ne qadar erte alıştırsaq, bu qadar qolay olacaq. Epimiz bilemiz, biz büyük yaşta başladıq kütmege, yani dinni yaşamağa, bazı bir problemlernen qarşılaştıq. Onıñ içün dört yaştan itibaren, yani dört yaştan başlayıp, bir balanıñ endi bunı idraq etmesi, añlaması daa qolay olması taraftan bir qaç saat tutmaq, meselâ, temçitke uyandırıp, illâ ki bunı yaşatmaq kerek, amma temçitke uyandırıp, soñra, meselâ, saat doquz, onğace zaten yuqlaycaq, uyanacaq, mına qahvaltısı da iftar şeklinde olacaq. Ve böyle yaş gruplarına köre daa da uzatıp-uzatıp, böyle da Vaqıtnı qoşıp çıqmağa mümkün. Lâkin böyle dört yaştaki, beş yaştaki balalar bir qaç saat dayana bile ve bu müitni yaşatmaq, aytqanım kibi, pek müim ve olarnıñ aqlında qalacağı şey budır. Maşallah, ocam, çoq sağ oluñız, kerçekten yahşı bir cevapnı berdik. Vaqtımız az qala ve endi sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Ramazan oca, bizim seyircilerimizge tilekleriñiz qısqadan. Buyurıñız. Qıymetli vaqıtlar, qıymetli geceler Allahu Teala eñ güzel şekilde keçirmege cümlemizge nasip etsin. Kimniñ nasıl güzel niyetleri var ise Allahu Teala inşallah qavuşmağa nasip etsin. Amin. Amin, ya Rabbim. Çoq sağ Allah razı oluñız. olsun bizim studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sağ oluñız, Allah razı Allah olsun. Teala tutqan oruzalarıñıznı qabul etsin Çoq inşallah. sağ oluñız, balaçıqlarıñıza uzaq ömür Ve evlât, hayırlı evlât östürmege Allah nasip qısmet etsin. Sağ oluñız, Hayırlı Allah razı körmege. olsun. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bugünki bizim yayınımız da soñuna keldi. Çoq sağ oluñız, bizimle beraberlikte bir saat devamında bulunğanıñız içün. Bugün bizim kerçekten de böyle canlı yayınımız oldı ve biz buna pek quvanamız. Siz de telefon açtıñız, çoq sağ oluñız. Yarın, inşallah, kene körüşecemiz bu studiyada. Ürmetli vatandaşlar, Alla Teala tutqan orazlarıñnı qabul etsin. Yarınğa qadar körüşkence.